Lapangan Blang Padang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul keupada bansa Aceh untuk geujadikan tanoh musara, teumpat geumeugoe ulama-ulama Aceh nyang jaga Mesir Raya. Maka Lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureuëng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, bersama bansa Aceh. Sebelum jadi Lapangan Blang Padang nyan lampôh tubée jameun. Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin nyang geukarang di Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya langsong. Pakon geuboh nan Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin? Masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tabeuet, tamat beuet Quran 30 boh ju, wajéb nyan phon ilée. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh kuramat lom sigoe treuk. Dumna tingkat kuramat, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh. Soe? Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugrôp u lheueh, plup geusambot aneuk bom, geutatang lagée ureuëng sambot bola. Ikalon lé Belanda, yé hai sambot. Oh ma, gohlom na ureuëng sambot aneuk bom lam boh ko wilayah Belanda. Siapa dia tu? Ya Belanda meugodok-godok, geusambot aneuk bom geugrôp u lheueh, geutatang. Nyak na jak keunoe lé. Keunoe lé. Ijak Belanda nyan meunyoe aneuk bom nyang ka maté kée latée Belanda. Kiriman gata nyak ka lôn sambot. Cok puwoe gampông deh, tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée lé Belanda, na pamflet bahasa Belanda saboh. Nyan teuco gobnyan keu wali di Aceh Rayeuk, Dek Fit aneuk Abu Dahlan. Nyan keu raja Aceh Rayeuk. Nyan keu nyan. Geudeungoe lé Abu Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Abu Geutah mantong geulumpang dua, geujak u Tanoh Abée, geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh bersalaman. Bak mumat jaroe nyan geuteubiet Kecamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumumat jaroe Teungku Chik Dawe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abée, hana kecamatan di Aceh Rayeuk nan Seulimum. Nyang keujeuet keutika trok ulama-ulama nyang meuék punggong lawét nyoe keunoe Aceh dipeuseusat ulama Aceh, naudzubillah. Nyan kon bijéh Aceh mak. Nyang hareuem seulaweuet, hareuem khanduri, nyan kon bijéh Aceh. Lhée blaih droe ulama ka itakée lé sinoe keudroe nyoe. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Abu Lam Peuneuen peulindong tanaman lada. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe. Nan geuh nyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, ahli pula lada. Teungku Diweueng peunangkal pancuri, hana peue jak teumeucue pancuri hana rot teubiet. Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan Aceh Rayeuk, ahli peungobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Chik Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala, wot ibu simpang jalan, lheueh beureutéh, khauri Nabi Adam, khauri blang, khauri mulod nyan buet Abu Panté Ceureumen lam noe. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Yah Abi Lam Pisang, dunek Abi, tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand di Belanda, sinaléh sigunca hai mampan. Sinoe keudroe nyoe diteken, nyan ulama nyan han kuprang. Dumna hebat. Lahé ulama meuék punggong di tsunami jak keunoe peusisat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Dumna keulebihan ulama Aceh. Na buku bak lôn tuan, wartawan boleh catat. Na buku bak lôn tuan, keulebihan ulama Aceh. Maka kan mudah-mudah maka. Maka pakon tapeugah dakwah memperingati Maulid, nyan tatuho sejarah kembali. Nyoe mungken-mungken kadang meunyoe habéh that-that teungku-teungku nyoe di Aceh nyoe hana sapeue tapeulé. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa kepada sejarah. Walaupun tentera, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sejarah ngon keudroe-droe sendiri mi dan dayah. Siap batée Aceh. Na mantong. Aceh kan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Geujak beuet keudeh u Meukah ngon seunoe keudroe nyoe. Geuwoe keunoe Aceh geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheuh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk melahirkan seorang putra. Leubeh lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Alheuh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, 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 keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, keuturonan keulhèe. Wali hai nyak keu napa kapluk, wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan, keukuatan Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé. Geucang bak leubue maté kafé. Keukuatan tanyoe nyoe tacang kafé maté bak leubue. Kafé tacang maté bak leubue. Tanyoe jinoe. Ipike lé Beulanda, meunyoe lagée nyan ulama Aceh han keumah tadong lé di Aceh. Ureuëng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda ka na Islam keunoe u Aceh. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulée balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Pengkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe u Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang diboh jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakaf Habib Muhammad Jamalul keupada bansa Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe ulama-ulama Aceh nyang jaga Mesjid Raya. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureuëng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, bersama bansa Aceh. Sebelum jadi lapangan Blang Padang nyan Lampôh Tubée jameun. Teudong gampông peutama saboh gampông barô Banda Aceh, ulôn tuan imum disinan. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri." Watée abéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanom dah lam kubon droe, lam kubon droe pat kuburan jinoe di likot Hendra Hendri Bakso binéh Jalan Muhammad Jam. Geupike lé ulama Aceh bék gadôh seujarah di Aceh, peue taboh nan jalan saboh Banda Aceh, karena beliau yang mewakafkan tanah kepada bangsa Aceh. Geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan Muhammad Jamalul ataupun Jamalulail. Nyan seujarah jameun. Maka bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang ditôb-tôb sirah nanggroe sendiri. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan cit mak nyoe lôn keuneuk peugah. Teungku Chik di Tiro dipike lé Beulanda, meunyoe lagée nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong di Aceh. Ibi ditaruhan, siapa mau, siapa bisa membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, saya berikan jabatannya mukim. Kheun Beulanda paléh. Itu ureuëng Aceh, lôn jeuet mampu kupoh Teungku Chik Tiro asal kau berikan jabatan saya mukim. Hingga hinan ulée balang teubagi dua, nyang ilantik Beulanda dan ilantik ulama. Hinan pun. Ibeudôh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue meutuwah. Lôn hék that-that dan kureueng seuhat." Teungku Chik di Tiro mak jabatan nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh deungon Jakarta hana roh syedara teumeulimong. Hana hubungan Jakarta ngon Aceh watée nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong. Peue na meuheuet na, Bu? Nyang na hawa lôn nyak sie beureuki. Alhamdulillah ka hase kupoh Teungku Chik di Tiro. Imita lah beureuki. Nyang boh tuba mak lam sie beureuki, ureuëng inong Aceh peurumoh Lahuda mak, manyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Lôn tuan kureueng seuhat mak bacut. Nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang boh tuba lam sie beureuki Teungku Chik di Tiro, peurumoh Lahuda inong Aceh. Watée ka masak khanduri sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak gampông cukup jiôh kota Banda Aceh, mak lôn tuan dua goe tuan dakwah sinan. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Dalam gampông nyan seuring geukunjong lé aulia Allah. Dalam gampông nyan geuduek rapat ulama Aceh hai teupat lé Beulanda, keunan diundang. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik Tiro geukheun, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé meutuwah takalon lôn, makanan mangat teuba ka na lam tuboh lôn. Lôn keuneuk jak woe bak Allah. Lôn amanah bak gata aneuëk, nanggroe nyoe geuboh nan Rasulullah nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh. Tapeutimang di meugagot, nanggroe nyoe teudong dayah peutama. Nanggroe nyoe geukirém Al-Quran Rasulullah, nanggroe geukirém Islam Rasulullah. Tapeutimang saboh nafah teuk bék sagai-sagai ka meunyeurah bak Beulanda, saboh nafah teuk bék ka meunyeurah. Maka Aceh mak hana meunyeurah dan hana meunang ngon Beulanda. Meunyeurah tan, meunang han, Aceh juara beutahan. Saboh nafah teuk keuneuk maté bék ka meunyeurah bak Beulanda beuh, nanggroe nyang cukôp gét geubri lé Allah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah hana treb lé. Lam tuboh lôn ka na makanan mangat. Meuninggai Teungku Chik Tiro Syekh Muhammad Saman. Geucok janazah geuteumanoe, geuseumbahyang, geupeugah fan mak. Kuburan gobnyan di Meureuek Yalang Indrapuri, tuan lhèe goe tuan dakwah ka di Meureuek Yalang. Nyang lôn keuneuk peugah bak teurakhir mak lheueh teuleukin Teungku Chik sidroe geuklik ulama Aceh. Lôn keuneuk peugah bak gata-gata aneuk lôn peumuda Pidie. Sungguh biadab bansa Aceh. Barô jabatan mukim diboh lé Beulanda, ditimpoh ulama nyang cukup muhai. Hana rayeuk nyak jabatan mukim tujoh boh geuchik, tujoh boh geuchik sagai. Ditimpoh ulama nyang cukup muhai dithèe lé donya, dithèe lé seunok geutanyoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyan. Peutah taboh nan gampông nyan bèk tuwoe bansa Aceh. Disinan dituba Teungku Chik ditroe Syekh Muhammad Saman lé Beulanda. Bèk gadôh seujarah peutah taboh.